Спортсментӕ райдыдтой сӕхи Уӕрӕсейы чемпионатмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй цӕттӕ кӕнын. Хӕдарцаты Махарбеджы номыл академийы ӕрӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны, Болгари ӕмӕ Узбекистаны богӕлттӕ. Спортсментӕ архайынц сӕ ӕрвылбоны фӕлварӕнтыл. Уӕрӕсейы чемпионатмӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Богӕлтты иу къорд сӕхи цӕттӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы, иннӕтӕ та ацӕудзысты Гуырдзыйы ӕппӕтадӕмон турнирмӕ. Нормальный настрой рабочий. Сӕ цӕттӕдзинадыл кусынц, архайынц, нырма раджы у бӕлвырд исты дзурын. Рӕмонты Сослан ӕмӕ Уалыты Владислав рейтингон турниры фӕдыл абалц кӕндзысты Тбилисмӕ. Уым дӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты. Тбилисы турнир банымайӕн ис Уӕрӕсейы чемпионаты размӕ фӕлварӕныл. Традицимӕ гӕсгӕ майдантыл тох кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дагестаны богӕлттӕ. Фылдӕр тох цӕудзӕн 70 килограммы онг уӕзы. Ацы категорийы йӕ цӕттӕдзинад равдисдзӕн Рӕмонты Сослан. Йӕ ныхмӕлӕууӕг у дагестайнаг спортсмен Магомед Курбаналиев. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионат уыдзӕн июлы кӕрон.